Так, Аслан Аласханов. Аслаханов, точнее. К тебе в гости идём. Урус-Мартановский район. Де дика хуьлда. Де бехке хуьлда. Марханаш къобал дойла. Машалла. Мартанхой кӀоштера стол иштта ю-кх шуна. Ледар яц, яггис чилим шагӀина юкъ. Шайков. Ледар яц, къамел дац. Даже тыква с черемшой. Корти когаш ду, хьанк бу, бӀарш ду, вай еттан котам ю. Хьанк чу биллина. Даьлнаш ю ара. Вай йоцу хӀума яц кхузахь. Даже рыба с черемшой. Да. Чинар с черемшой. Я даже не слышал. Манты с черемшой. Аслан, давай, хьуна мартанхой чӀогӀа юьхькӀам бина. Мартан тера ву. О. Мичара ву? Шу зампрефекта ву. Зампрефект мичара меттиг?